Sino ti anak ti Dios? Amin kadi nga tao ket anak ti Dios. May saka kadi nga anak iti Apo. Anya ti kastak tapno agbalinak nga anak iti Apo. Daytoy tinapintas nga saludsud ken kahit kung adalan tayo tatanga panahon. Gapusta ada tayo ti sitwasyon nga amin nga tao ket ibaga na nga amin tayo ket anak ti Dios. Iti sao dagiti theologists, dagiti scholars iti Biblia dayta di kunada nga universalist. Kahit nga sawen amin nga tao ket anak ti Dios. Amin nga tao ket anak iti Apo. Awan ti maysa nga han nga anak iti Dios. Amin tayo ket mapanmat lang di langit. So nga dayta ti kuna tayo nga panakaawat tata nga masapul nga isimpa tayo. Gusto ay apay amin tayo kadi ket anak ti Dios. Iti John chapter 1 verse 12 and 13. Dayti nga paset ti kasuratan ti sao ti Dios ket isuro na kada tayo. No anya ti kasta ti tao nga agbalin nga anak iti Dios. Anya ti kasta iti Dios tapno ti maysa nga tao ket nga napan nga iti pamilya ti diablo ket agbalin nga mayngayon manen ti pamilya na. Daytoy nga verse iti Bible ket ipakaawat na kada tayo dagiti nga dakkel nga saludsod. Iti John chapter 1 verse 12 kunana jay but as many as received him. Anya iti proseso nga inted iti Dios tapno iti tao ket agbalin nga anak ti Dios. Agbalin nga paset ti pamilya ti Apo. Iti proseso nga naramin na. Nga ekspektaran ng anuray na titunggal may sakatan nga reliyon. Iti proseso nga sagana iti Dios tapno iti tao ket may subli iti pamilya na. Nga iti tao nga naibalo iti baso. Nga iti diablo ket pinagbalin na pay nga anak na. Ket nagarami di sunat ti proseso. Indi proseso ket babaan ti panagtalek na. Babaan iti pamati. Panagbabawi ti baso ket pammatin. Ngawan sa bali nga ni mangisalakan ti tao no lang ni Jesucristo isulang ti makaisalakan kaniya. Ket babaan iti nga proseso. Ijay metlang at simpo. Pakawanan da kay ti Dios. Kanikanda ka ti espesyal nga relasyon. Nga di relasyon nga kalaban. Nga datayo nga kalaban iti Dios ken nagbalin nga anak iti demonyo. Pinugsat na di nga relasyon ket pinagbalin da tayo. Ken inikanda tayo ti relasyon nga daytoy estado nga anak iti Apo. But as many hanang imbaga nga amin nga tao. Isuro na mo ita nga phrase, the word nga many nga hanagat na saon nga sa pasap nga amin nga tao ket automatic ket anak ti Dios nga mapantay amin metlang iti langit. Ti kunana dagiti nagpasakop ken nagtalek iti naramin ni Kristo Jesus. Nga inaawat na ni Kristo Jesus. Agora kay di John chapter 1 verse 1 hingga na ti 11 nya ti problema ba jay. No kita ni verse 1 sinarita na nga ni Apo Jesus ket eternal nga Dios. Nga isuna ket kadua ni Dios Ama. Nga isuna ket equal ken ni Dios Ama. Pagdanon di verse 3 hingga na di verse 10 sinarita na nga daytoy nga Dios nga namarso. Ada ti binangon nga nasyon. Daytoy ti pinateg na ini kana ti importansya nga nasyon. Yung ti problema daytoy nga nasyon. Idinmay ni Apo Jesus. Anda mismo nga inakseptar isuna. Iti nadagsen ket ilas-las tubrit nga nasyon nga daytoy nga isuda ti napili nga nasyon. Tababaan kani lulong da nga ni Abraham nabaon da. Ket automatically isuda ket anak ti Dios. So kung kuna na babaan iti dara tinawid da ti panagbaling anak ti Dios. Haan nga mataw-tawid ti panagbaling anak ti Dios. Kuna ti daduma babaan iti babaan iti kinarelihiyoso da isuda ket anak ti Dios. Dito nga kuna ni Apo Jesus. Dakay tagpaiso nga napili nga nasyon. May panggap iti relihiyoso kinarelihiyoso awan ti may ba kada kayo. Nam tinagdakkel nga problema. Hanak nga matilmon nga akseptaran nga siyak di mangisalakan. Kan hanyo nga matilmon ti kina Dios ko kan iti kinamanang isalakan ko kada kayo. Aday ba kada kayo? Kadagi tinmawat lang kini Jesus. Tinmawat lang kanyak. Nga siyak ti makaisalakan. Isuda lang tinaikan.
He gave them the power, the right, the authority nga agbalin nga anak iti Dios. Dakkel nga isyu daytoy iti daddu mga relihiyon, kalkaro iti daddu mga sekta, gapusta no kuna mga son of God, agasum nagadukumaten iti Dios. Daytoy nga espesyal nga relasyon nga naited ket that is a position nga naited nga iladladawan na iti naurnos nga relasyon iti tao iti sangwanan iti Dios. May salaang iti Son of God nga anak iti Dios. Nga di panakausan na ti Son of God ijay tiyempo ni Apo Jesus ket daytamot ket titulo nga ti sarsaritaan na ket equality iti sangwanan ni Dios Ama. So jay verse ti John chapter 1 verse 12 sarsaritaan na iti napintas nga relasyon nga naitud kada tayo nga nagbaliw. Idi tiyempo nga inawat tayo suna. So relasyon ti sarsaritaan na diay. Idi tiyempo ni Kristo Jesus sarsaritaan na iti kina Dios kinangat-ngato kina equal ni Kristo Jesus kini Dios Ama. So it is a title nga saritaan na ti equality ni Dios Ama kani Jesus. So diya iti sarsaritaan na so nga may salaan iti Son of God. Nga mabaling ay title dayta ti daddu mga naagan nga tao uray ni kibuloy because that title is a special nga title nga sarsaritaan na iti equality na kini Dios Ama. May nga nausarmat lang deta kini David. Nga ijay Psalm chapter 2 ket kunan ni Apo Dios kini David, I call you son, my son. Niya pinagadu ti Dios. Ijay met panakausar ni David nga son inawagan ni Apo Dios isunang anak ko. Haan nga sarsaritaan iti relasyon nga di nausaran iti John chapter 1 verse 12. Hanamot nga sarsaritaan di posisyon ni Kristo nga Son of God no di ket ti sarsaritaan na di ay di estado ni David ket the greatness ni David nga kahit nangasawon isuna man ti maudi nga anak ni Jesse nam ti panang ayab ni Apo Dios isuna dayti buridak nga dayti nga anak agbalintong nga nangat ngaton to ti amin no ti amin nga kakapsat na kandi entero nga tao di tiyempo nagapusta isuna iti bangunan ni Apo nga mangibangon iti nasyon nga pagapuan ti panakaisalakan. The greatness of the man, the Lord will bless the man nga expand iti teritoryo na. And that title nga nainagan kini David ket it is a title of greatness. So ijay tinakausaran na diay. So dagiti daduma agasum ta anak da kayo amin iti Dios di pay Dios kayo amin. Ada ti talungan ausaran na diay ket kasdi ti panakausar na iti panagbalin nga anak iti Dios. The Son of God being Son of God, di relasyon, isu ti sarsaritaan ti John chapter 1 verse 12, 13. The Son of God nga title ni Kristo Jesus nga ti sarsaritaan na kat equality ti kina Dios kini Dios Ama. Kundi being God's Son, ngayon baga ni Apo Dios kini David nga sarsaritaan na iti kinangat nga ato nang awan pulos ti parparehas na di panawon na gapus ta usaron na isu nga mangibangon iti nabaked nga nasyon. The greatness of that king ni David. So di jay tinakausaran na di. Uray dagiti anghel pagem na usarmat lang di. The sons of God. Nga ti sasarita na kat it is a reflection. Nga dagiti nga paraswa iti Dios. Iladawan da iti kina Dios. Iti kinangat-ngato ni Apo Dios. Nga nabababada no ni Dios Ama. Nga they reflect di Dios nga namarswada. Isumat lang upat pa itinakausaran na gaya. Nam ti sarsaritaan to datakat ti John chapter 1 verse 12. Nga being and having iti panakaikan iti napintas nga relasyon. Sino tinikan ti napintas nga relasyon? Kaya't mo kading agbalin nga anak iti Dios. Kuna na jay may salang iti wagas. Di panang awat mo ti kina Dios kinamanang isalakan ni Jesus Kristo isulang ti dalan. To them that believe on His name. Kanyada nga namati. Amin mat nga tao kat mamati ti naga ni Jesus. Amuda mo tan tinaga ni Jesus. Di karitikat na sakon. The name kat sarsarita na iti Biblia no kunada nga nagan kat sarsarita na iti mission. So nga oray ti kararag kat agdawat kayo tinagan ko. In my will, in my purpose, in my mission, according to what I have intended. So sarsaritaan na haan lang nga dinagan. Sarsaritaan na iti panggap, itinakam, di mission, di trinabaho na.
isu ti panakausar iti ko natin nganagan no sino kada kayo ti mamati jet trinabaho kan panggup ko kan panggup ni Diyos ama kanya nga siyak di mangisalakan isuda tinekan ti kalintegan ngagbalin nga anak ti Diyos namnuhan mo nga patyon di jay in my name digi trinabaho nga di ay di misyon ko nga di ay awan ti relasyon tayo uldo ko na yung ada kayo iti nasyon nagpipintas iti nagapuan nyo nga tribo haan kayo nga anak ti Diyos tata di 13 dito ti bersikulo nga mapukpukaw tata mahilig tayo nga basaan di verse 12 na malipipatan tayo di verse 13 di verse 13 kat iso ti mangpakumbaba kada tayo kada kayo nga inmawatan kini Kristi Jesus no radum makangag tayo nga siya kami ninawat ko ni Apo Diyos bukod ko nga inawat ni Apo Diyos nga nagbali na kanak ti Diyos iya chimpo nga din nagdungagak siyak tinagdungag inawat ko no radum mailas-lastog tayo ti bukod tayo nga accomplishment iya chimpo ti panakaisalakan tayo namkunan i verse 13 isuro na kada tayo no apay nga ti tao kat inmawat kini Apo Jesus kunana who were born malagi pyo kadi nagbalin kayo nga anak ti Diyos not of blood haan nga babaan iti tinawid yu iti pamilya o lo kristyano pastor na pudno nga kristyano ni ina kan amayo nga haan nga mataw-tawid iti panakaisalakan not by blood kunana ba ijay nor of the will of the flesh iti bukod mo natay ti tao anya ti amo ti tao awan ti tao anya kaape kaya nang akseptaran ni Kristi Jesus natay iti will iti tao nga agrespond ti spiritual things iso ako na or the Corinthians iti may nga tao nga awan iti espiritu ti Dios dagiti banag iti Dios paganaan mo na basura di awan sirbina kat kunana pa ijay nor of the will of the flesh nor of the will of men ada ka diti bukod tayo ada ka diti kabalan iti lasag nga may trabaho nga may urnongam ti panakaisalakan mo uray tinakam tinunag mo ada ka diti maramidan iti tao agree kayo naramidan nyo nga tinalak ka nagbalin kayo nga anak iti Diyos gapus iti Diyos nagapulang dayta iti Diyos kada kayo nga nagbalin nga anak iti Diyos hang kayo nagbalin nga napangas nga kunamlano yung karigatan nyo kunamlano gapus kada kayo ti panagbalin yung anak iti Diyos kat gapus ti panagtrabaho iti Diyos kada kayo iso nga haan kayo nagpangas da kayo nga kahit nga mga awat iti Diyos gumawat kayo ti pakaasi kanya na Apo Diyos ikanak man ti pamati nga kasta nga talkon nga anayon di trinabam di krus nga kung isardang kung agtalak iti bukod ko nga laing kanakam kan abilidad ikanak ka di ti pamati nga kasi di dapat nga kasta tayo dita so ako nati sa ti Diyos kasat nung agbaling nga iti tao kat agbaling nga anak ti Diyos awan sa bali no hanmat lang nga babaan kanya na isuna ti magtignay ti puso kon panunot manglukat mangited ti interes mangited ti pamati tapno ti tao kat mabala na ngagtalak iti trinabaho ni Kristi Jesus so kitaman kabsat tinalak mo ka din ni Apo Isu Kristo iti biyag mo anak dakan ka di iti Diyos anya ti pagbatbatayam tap nagbaling kang anak ti Diyos di ka di panakabautisar mo iti kaubing mo di giseremonya nga din malanam iti simbahan iti napintas ka di nga estado iti pamilya iso ka di ti pagbatbatayam tap nagbaling kang anak ti Diyos dakkel nga kamalibiyay may salang tinsagana ti Diyos nga dalan tapno ti tao katagbaling anak ti Diyos di kat baban kini Apo Isus panagtalok panangawat kanya na kan pananganay mo ti kina Diyos kan isuna lang ti makaisalakan nga kabalan nang isalakan na kat mabalam lang diyay babaan iti tulong iti Diyos nga tignain na kung lukatan na ti panunot mo nga tulungan na ka nga agpasakop ti trinabaho na ti krus ti Kalbaryo sapay kumakapsat umasidag ka ti Diyos kasaumiso na katibagam kanya na Apo Diyos agpakpakasyak ikanak ti puso kon panunot pamati nga agpasakop ti trinabaho ni Yesu Kristo nga inted mo nga mangisalakan kanya kayat ko ti agbaling anak mo igsaminam man no dumati testimonya napangas tayo nga ilaslastog nga datayo tinangawat kini Kristi Jesus tirason gayam gapus gayam iti Diyos mayatmat nga mangag kakabsat nga ibaga tayo gapus kini Apo Diyos nga linungtan na ti puso kon panunot ko
Ta muna nga iti bukod ken nakam ko ako kaya nga akseptaran iti kina Dios ken kinasiyasino ni Hesus Kristo. Namgapus kini Apo Dios. Naluktan ti kapanunutak. Naluktan iti pamati. Ngay kanak ti pamati. Nagpasakop iti trinabaho na. Ket gapu si jay pinakawanak. Kanada ti baro nga relasyon nga adanak ni Hesus Kristo. Maysa nga anak ti Dios tata. Dijay ti maysa nga pagyamanam kan itagaymat. God bless. Kaniya po Diyos ti mangdalan ka kakapsat.